wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kembali yang terhormat Ibu Pengawas, Ibu Kepala Sekolah TK Kecamatan Pakaratu, dan para bunda-bunda sekalian, Ibu Bunda Dewinya. Saya langsung mendorong saja ya. Ini perlu diikuti ini, saya tadi mendengar kata yang mendongeng terhandal. Luar biasa sekali saya mendengarnya. Ya, terima kasih, insya Allah ya, semuanya kan diaminkan saja. Saya di depan bunda. Ya, silakan. Ya, saya langsung saja. Saya tahu bunda-bunda di sini pakai sangat luar biasa sekali. Pasti sudah biasa mendengar kata dongeng dan sudah biasa melakukannya. Melakukan dongeng. Di video. Bu Citra loh, awal itu ngerti. Langsung saja, tanpa bermaksud untuk menggurui siapapun, saya di sini hanya bermaksud berbagi ilmu saja. Nanti juga saya kasih ya sedikit pengalaman saya atau tips-tips dalam mendongeng. Saya di sini hanya mau yang masih lengket di ingatan saya. Dongengan ini sudah agak lupa, maklum lah ini sudah semakin tua rupanya usia, semakin melemah ingatannya. Kisah si burung hantu. Burung hantu. Saya anggap bunda-bunda ini anak TK yang lagi terpana melihat saya. Asik. Masuk Pak Eko. Sudah mengawet burung hantu anak-anak? Burung hantu, bunda punya burung hantu. Burung hantu tuh burung. Ini loh burung hantu. Ciri-ciri burung hantu, matanya besar, hidungnya pesek apa enggak ya? Kayaknya ada mancung deh. Badannya besar, kukunya tajam. Seharusnya tajam, tapi di sini kenapa ini sudah dipotong ya? Nah, burung hantu, burung yang identik dengan mata besar dan berkeliaran di malam hari. Iya, pernah lihat? Enggak pernah. Suaranya dengar. Zaman dulu burung hantu matanya itu kecil, badannya besar kayak bunda. Wah, besar lagi kayaknya. Bunda kan masih kecil. Terus kuku-kukunya itu yang kayak kuku-kuku kalian yang nggak pernah dipotong, tajam sehingga kuat untuk mencengkram. Sekali dicengkram, go mabul. Oh, pasti dulu bawa uang untuk anak-anak nakal itu. Di sini kan gak ada yang nakal, ya kan? Karena dengan semua kelebihannya itu, badan kuat, kuku tajam, badan kekar sekali, matanya juga tajam. Dia jadi sombong, pemalas. Kerjaannya apa coba orang pemalas? Tidur, makan, tidur. Tapi nggak dengan bunda loh. Bunda nggak males loh. Kalian pasti nggak males juga kan? Seperti dongeng. Guru-guru anak. Nah, suatu ketika di saat siang hari, si burung hantu lagi bobok siang. Terdengar suara perutnya berbunyi. Bunyi lagi perutnya. Aku ini masih ngantuk, tapi perutku sudah lapar. Aduh, aku lapar sekali. Enggan sekali si burung hantu bangun. Males. Mata masih lengket, perut udah lapar. Gimana ya caranya aku dapat makanan? Tidak lama terbanglah si burung pipit dengan membawa makanan. Nah, itu dia. Hei burung pipit, sini kamu. Si burung pipitnya merasa
burung hantu. Dengan takut-takut, burung pipit itu kayak mana sih, nak? Badannya kecil, tapi sangat lincah. Pelan-pelan dia terbang mendekati si burung hantu. Ada apa burung hantu? Kok kamu panggil aku sih? Kata si burung pipit sambil ketakutan. Aku lapar. Aku ingin makanan yang kau bawa. Berikan padaku. Si burung pipit sebenarnya enggan memberikannya, tapi dia takut kalau si burung hantu marah. Akhirnya dengan berat hati dikasihnya ke burung hantu. Nah, gitu dong kata si burung hantu. Lama kelamaan sifat si burung hantu semakin membosankan dan menjengkelkan. Setiap hari dia nggak mau cari makan, kerjaannya minta terus dengan teman-teman burungnya. Lama kelamaan burung yang lainnya pada bosen. Jengkel banget sih sama si burung hantu, minta aja nggak mau cari. Pada suatu hari terjadi gempa, terjadi bencana di perkampungan burung hantu. Angin bertiup kencang, udara panas menderai. Di mana-mana terjadi kekeringan. Pohon-pohon banyak yang mati. Air pun tidak ada, kering semua. Makanan susah dicari. Nah, dengan kejadian itu sangat tidak menguntungkan bagi yang burung berbadan kecil. Mereka sehingga banyak di antara mereka yang mati karena kekurangan makan. Itu pun tidak menggerakkan hati si burung hantu. Tetap aja si burung hantu males. Nggak peduli. Yang penting aku nyaman, enak banget tidur aja. Kalau dia lapar, tinggal minta. Suatu hari datanglah si burung pipit kembali. Burung hantu, tolong aku. Masih enak aja si burung hantu tidur, gak peduli dia siapa yang panggil. Burung hantu, tolong aku. Siapa sih? Ganggu tidurku aja, kata si burung hantu. Begitu dia buka matanya, ternyata adalah si burung pipit yang kecil, yang sudah lemas, kurang makan. Si burung pipit merasa sedih sekali. Dia bingung mau cari makan di mana. Sementara anak-anaknya di rumah, di sarangnya sedang menunggu kedatangannya dengan membawa makan. Duhai burung hantu yang perkasa, yang bertubuh kuat, bercengkraman yang hebat, bantu saya, tolong saya, anak saya kelaparan di sarang. Sambil nangis burungnya. Itu pun tidak menggerakkan hati si burung hantu. Sergahnya marah. Ganggu tidur aja kamu. Marah burung hantunya. Si burung bebek tetap menangis. Tolong aku. Kalau aku gak ditolong, anakku mati. Itu pun masih tidak menggerakkan hati si burung hantu. Tetap aja marah. Pergi sana. Ganggu aku saja kamu. Pergi. Akhirnya dengan perasaan sedih, si burung pipit pun pergi. Dan dia pun berdoa, ya Allah, ya Tuhanku, Kau begitu banyak memberikan kelebihan kepada si burung itu, tapi kelebihan itu tidak bermanfaat bagi sesama. Maka jangan Kau sia-siakan kelebihan itu, ya Allah, kata si burung pipit sambil menangis. Karena doa itu, doa dari binatang teraniaya, akhirnya dikabulkan sama Allah. Tiba-tiba mata si burung hantu menjadi besar. Ada apa dengan mataku? Mataku, kenapa dengan mataku?
tiba-tiba burung hantu matanya menjadi besar dan menakutkan. Matanya besar dan menakutkan. Tapi sayang, dengan besarnya matanya tidak bisa melihat kalau siang hari. Dia siang hari menjadi rabun dan hanya bisa melihat di malam hari. Itulah akibatnya dari makhluk yang tidak mau membantu sesama. Maka kalau adik-adik anak-anak sekalian, kalau memang kalian bisa membantu teman kalian, bantu temannya. Jangan hanya meledeki, nggak mau bantu. Oke, sekian cerita dari Bunda. Maka dari kesimpulan cerita ini, nikmat mana lagi yang kalian dustakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.